melantunkan kalimah Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan kepil-kepilnya dan dia tidak akan putih. Jadi orang yang menyebut kalimah Allah Subhanahu wa taala berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu mau. Nanti kita jangan bersaja kepada perkara lain boleh mudarat manfaat. Yang dicapai dalam bimbingan di mana Perancis dan Qatar bertindak sebagai penghantar. Keperluan masalah yang diangkat. Bukan sebab dia kena gambar produk tapi